اهلا بيكم اعزائي طلبه بريب 1 في حلقه جديده في ساينس بالانجلش تحت رعايه واشراف وزاره التربيه والتعليم. بفكركم احنا اليونت اللي فاتت كنا بنتكلم على الانرجي. احنا ستيل ان ذا سيم يونت. اتكلمنا على اول بارت من الانرجي، اتكلمنا على الريسورسز اوف انرجي، الفورمز اوف انرجي، واول تايب اوف انرجي اللي هو كان البوتنشال انرجي. النهارده بقى هنكمل بقيه التايبس اوف انرجي اللي هم كاينيتيك انرجي والميكانيكال انرجي. يلا نبدا مع بعض. اوكي يلا نبدا الحلقه بتاعت النهارده. اوكي so again احنا فين؟ احنا في الانرجي resources and forms part 2. طيب تعالوا نفتكر in the previous lesson اتكلمنا على ايه؟ اتكلمنا على resources of energy زي الsun، زي الwind، زي movement of water. These were all resources of energy, right? طيب واتكلمنا على الفورمز زي اللايت انرجي، الهيت انرجي، الساوند انرجي، وقلنا كل واحده كانت جايه منين او produced from where. طيب next اتكلمنا على البوتنشال انرجي وقلنا دي الانرجي اللي بتبقى stored في الاوبجكت due to a work done on it، صح؟ واتكلمنا how can we calculate the potential energy، و also اتكلمنا ايه التو factors اللي كانوا بيأفكت البوتنشال انرجي زي الهايت والويت. طيب النهارده بقى احنا هنتكلم على another energy type و it's called kinetic energy. طيب يبقى احنا اتكلمنا على البوتنشال، دلوقتي هنتكلم على الكينيتيك energy. طيب بصوا بقى. When a stretched string is left, so work stored in this string is released in the form of kinetic energy. يعني ايه؟ بصوا كده، بصوا ده كان stretched string، احنا كنا ماسكينه وبعد كده سبناه we released it. Now this moving string دلوقتي بقى عنده البوتنشال انرجي اللي كانت stored جواه اتحولت لحاجه اسمها kinetic energy. بصوا it's moving، شايفين؟ اول ما بيطلع فوق يبقى potential then kinetic، شايفين؟ طيب يبقى kinetic energy is the work done during the motion، during الموشن او الموفمنت، الحركه بتاعت الاوبجكت. يبقى during الموفمنت والاوبجكت بتاعي بيتحرك، الانرجي اللي بتبقى جواه بتبقى now called kinetic energy. It's not potential energy anymore. لا it is kinetic energy. فالكي وورد بتاعتي هنا is the word motion of the object. اوكي next. طيب ايه الفاكتورز اللي بتأفكت الكينيتيك انرجي بقى؟ بصوا number 1 is the mass of the object، الماس بتاع الاوبجكت بتاعتي. طيب تعالوا نفهم. If we have two cars, one has a larger mass than the other moving at same speed. يعني لو أنا عندي two cars أهو، واحدة أكبر من التانية، can you see both التروك والكار هنا؟ لو أنا التروك أهي it has a bigger mass than the car، صح؟ طيب what if both are moving with the same speed؟ الاتنين ماشيين بنفس السرعة. Work needed to stop the car of a larger mass is more than that needed to stop the car of the smaller mass. يعني أنا محتاجة work أكتر أو effort أكبر إن أنا أوقف الكار الكبيرة اللي عندها larger mass than the work needed to stop the small car. Even if both of them are having the same speed أو ماشيين بنفس السبيد، still أنا هحتاج work أكتر إن أنا أوقف the bigger car, the one with the bigger mass. ليه؟ بصوا. Because the kinetic energy of a moving object increases by increasing the mass of the object. So work done to stop it increases. يبقى again أنا هحتاج work أكتر إن أنا أوقف الكار with the bigger mass. ليه؟ عشان الكار اللي عندها bigger mass has more kinetic energy. خلاص؟ عشان احنا قلنا إن one of the factors affecting the kinetic energy is the mass. خلاص؟ يبقى كل ما الماس بتاع الأوبجكت بتاعي كبر ده هيأفكت الكينيتيك انرجي وهيخليها to increase more. طيب يبقى ده أول فاكتور اللي هو الماس.
طيب what's the second factor؟ speed of the object، سرعة الobject. طيب لو أنا عندي two identical cars، بصوا كده، 2 identical cars they have identical mass، يعني both of them they have same mass، بس one is moving faster than the other. بصوا كده اللي تحت، it's moving faster، ماشية بسبيد أعلى من التانية. So work done needed to stop the faster car، الورك اللي أنا هحتاجه عشان أوقف الفاستر car هيكون more than that needed to stop the one with lower speed. يبقى again لو أنا عندي two identical cars with identical mass، الاتنين عندهم نفس الماس، بس واحدة is moving with a higher speed، يعني واحدة ماشية أسرع من واحدة. This one is going to need more work to stop it. ليه؟ عشان هي عندها more kinetic energy. اتفقنا؟ يبقى again ايه two factors اللي بيأفكت kinetic energy؟ قلنا mass of the object speed of the object. اوكي، طيب ازاي نحسب بقى kinetic energy؟ Kinetic energy can be calculated by، بصوا بقى الرول بتاعتي بتقول ايه؟ بتقول kinetic energy is half mass times v power 2. طيب تعالوا نعرف كل واحدة. M is for mass، واتفقنا على اليونت بتاعته ان هي بالكيلو جرام، صح؟ طيب ال V دي هنا it represents the speed، وبالسبيد هنا ما ننساش ان هي بتبقى هنا squared. بصوا لازم نبقى squared at the top. طيب ايه اليونت بتاعة السبيد بتاعتي؟ اتفقنا دي اليونتس بتاعتي بتاعة الماس وبتاعة السبيد. طيب again التراينجلز بتاعتي اللي بتساعدني، عندي أول واحدة أهو if I want to calculate the kinetic energy، نبص الكينيتيك energy فوق أهي، تحت عندي الهاف times الماس times الفي سكويرد، وقلنا الفي سكويرد دي represents مين؟ السبيد. فلو أنا ما عنديش الكينيتيك energy هعمل إيه؟ هيبقى عندي ماس هعمله times half times الفي أو السبيد سكويرد. طيب لو السؤال جالي بطريقة indirect وطلب مني الماس مفروض إن هو تحت، بنعمل إيه؟ بصوا بقى، ساعتها هنعمل 2 times الكينيتيك energy over or divide السبيد باور 2. خلاص هي دي الباور 2. يبقى ناخد بالنا هنا this is a tricky part، عشان الهاف هنا دلوقتي طلعت فوق بقت 2، فبقى 2 times kinetic energy over الV square أو الV power 2. طيب what if I asked you أنا عايزة السبيد، I want you to calculate the speed. السبيد أهو قلنا إن ال V2 is the one that represents the speed. So هنعمل إيه؟ still 2 times kinetic energy over الماس، بنعملها divided الماس. خلاص؟ يبقى ما ننساش إن إحنا الحالة الوحيدة اللي بنستخدم هنا الهاف، بصوا when we are calculating the kinetic energy، عشان هي it was on the top of the triangle. لكن لو أنا بجيب حاجة تحت التريانجل either it's the mass or the speed، ساعتها بنعمل 2 times الكينيتيك energy. خلاص اتفقنا؟ This is how we calculate the kinetic energy. Okay, next. What is meant by kinetic energy of an object equals 0؟ يعني ايه لما اجي اقول لك ان الاوبجكت دي عندها kinetic energy or kinetic energy 0؟ يعني ايه ده؟ بصوا، this means that the object is at rest. يعني ايه كلمة at rest؟ يعني it's not moving. الاوبجكت بتاعتي is at rest، ثابتة، مفيش movement. السبيد عندي بزيرو. So in this case we can say that the kinetic energy or the kinetic energy of the object is equal to 0. خلاص؟ يبقى أول ما أقول لك الأوبجكت دي عندها kinetic energy بزيرو، تفهم على طول إن الأوبجكت دي it's not moving. It is stable at rest، ما بتتحركش. أوكي. يبقى again احنا اتكلمنا على ايه لحد دلوقتي؟ اتكلمنا على الكينيتيك انرجي، واتكلمنا على ال two factors that affect الكينيتيك انرجي، and we also took how to calculate the kinetic energy. طيب now we're going to move to the third type of energy.
احنا اتكلمنا على البوتنشال والكيناتيك. Now هنتكلم على الثيرد تايب وهو الميكانيكال انرجي. طيب بصوا كده. If you are lifting an object, I'm lifting an object now. We're doing work, صح؟ That is stored in the object in the form of potential energy. واتفقنا قبل كده الكي وورد بتاع البوتنشال انرجي هو stored، الانرجي المتخزنة stored in the object نتيجة ان في work was done on it. طيب when the object falls down، الأوبجكت بتاعتي بدأت تنزل أو تقع، this potential energy is changing gradually يعني واحدة واحدة into kinetic energy. يبقى أنا when I'm lifting an object، الأوبجكت دي دلوقتي عندها potential energy، it's storing potential energy. But when this object falls down، بنبدأ البوتنشال energy دي تتحول gradually يعني step by step to kinetic energy. ليه؟ عشان في movement، صح؟ واحنا قلنا kinetic energy is the energy due to motion. طيب the sum or the total of the potential energy and the kinetic energy is known as mechanical energy. يعني التوتال بتاع الاتنين البوتنشال energy والكيناتيك انرجي، الاتنين دول التوتال بتاعهم بنسميه mechanical energy. خلاص؟ يبقى الميكانيكال energy it's the total or it's the sum of both forms of energy، الكيناتيك energy and the potential energy. So اهو one more time it's the sum of both potential and kinetic energy of the object. يعني بحسبها ازاي؟ بنجيب الكيناتيك انرجي نعمل لها بلس البوتنشال انرجي. خلاص؟ هتكون الاماونت اوف انرجي اللي طلعت لي is equal to the mechanical energy. اوكي طيب potential energy into kinetic energy. طيب when you leave your book over a shelf you did the work. يعني لو انا جبت book وحطيته على الشلف اهو، بصوا البيكتشر اهو، جبت book وحطيته يعني I made the work، انا عملت work on the book on the shelf. This work is now stored in the book in form of energy that we call potential energy. لما أنا جبت البوك وحطيته على الشلف عملت الwork. Now this book is storing potential energy. عنده الانرجي بتاعته now متخزنة as a form of potential energy. طيب when the book falls down suddenly، لو one of the book falls down، بصوا اهو، this potential energy that was stored in the book is now converted، اتحولت بقت kinetic energy. kinetic energy يعني ايه؟ يعني الانرجي due to movement. بصوا البوك الاول كان stored، هنا كان ثابت it was storing potential energy. When it fell down now this potential energy is converted to kinetic energy، تحول لkinetic energy لأن البوك now is in motion، it's falling down. طيب يبقى الميكانيكال energy is the sum of both the potential energy and the kinetic energy of the object, and it always has a constant value and it's known as the mechanical energy. يبقى بصوا الانرجي بتاعت البوك when it was on the shelf اللي هي potential energy plus الانرجي بتاعت البوك that fell، both they are the mechanical energy. ولازم نبقى عارفين ان الميكانيكال energy دي constant value، دي value ثابته، between the sum of both is same او is constant. يبقى كده الكونكلوجن بتاعتي in when an object falls down، لو عندي object والobject دي is falling down the height decreases. طبيعي الobject بتاعتي كانت فوق it's falling down بتقع، ف the height is decreasing while also the potential energy is decreasing لأن it was up there عندها potential energy لكن هي عمالة تنزل لتحت so also the potential energy decreases. طيب what about the kinetic energy بقى؟ الobject's speed is increasing، الobject بتاعتي عمالة تقع فالسبيد بتاعها أو السرعة بتاعتها بتزيد so this means that the kinetic energy increases. خلاص؟
This is a very important part. نتخيل على طول الأوبجكت بتاعتي كانت فوق. It's falling down now. فده معناه إن في حاجتين بيقلوا. الهايت بتاعي بيقل والبوتنشال انرجي بتاعتي بتقل. However, السبيد بتاع الأوبجكت عمال يزيد in the fall and also the kinetic energy increases. خلاص؟ اوكي. طيب بصوا كده. ادي تنس بول. طيب بصوا هنا at maximum height يعني والبول مرفوعة فوق خالص البوتنشال انرجي كانت its maximum كانت أعلى حاجة. while the kinetic energy was zero لأن البول was just up there احنا ما رميناهاش it's not in motion. So the mechanical energy الانرجي كلها بتاعت الميكانيكال كانت is equal to the potential energy. بصوا كده فالبوتنشال energy is 800 جول ده الماكسيمم while the kinetic energy is zero. So we said that the mechanical energy in this case is going to be equal للpotential energy فهتكون also 800 جول. طيب جت الكورة بدأت to fall down الهايت بيقل فالpotential energy is also decreasing. الكورة كانت الأول at a higher height بعدين بدأت تنزل فالهايت بيقل also the potential energy decreases فinstead of being 800 بقى 600 جول. بصوا الكينيتيك انرجي بدأت تزيد اهو بقت 200. طيب at the midpoint في البوينت اللي في النص البوتنشال انرجي is equal to ايه؟ بصوا بقى كده الميد بوينت الاتنين قد بعض. بصوا البوتنشال انرجي is now equal to the kinetic energy 400 جول و 400 جول فهتكون عندي الميكانيكال انرجي is equal 800. اوكي طيب كل ده خدوا بالكم البول عماله تنزل يعني الهايت بيقل ولو واخدين بالكم البوتنشال انرجي عماله تقل while الكينيتيك انرجي بصوا الفاليو بتاعتها عماله تزيد. طيب ايه اللي يحصل once this ball reaches the earth surface وصلت على الارض خلاص؟ بصوا كده البوتنشال انرجي خلاص it's zero والكاينيتيك انرجي is now maximum. بصوا بقى الفاليوز بتاعتي البوتنشال انرجي هي اللي بقت زيرو الكينيتيك انرجي بقت 800 جولز وده it's the maximum so the mechanical energy is going to be equal the kinetic energy فهيكون also ب 800. خلاص this is basically showing you الليفلز بتاعة البول when it's up there then when it starts falling down الميد بوينت وهي في النص and after it reaches the earth surface. طيب يبقى تعالوا كده نعمل comparison between البوتنشال انرجي اللي اتكلمنا عليها قبل كده والكينيتيك انرجي. اول حاجه الديفينيشن ايه هي البوتنشال انرجي؟ اتفقنا وقلنا it's the energy that we store inside the object بتبقى متخزنه جوه الاوبجكت due to the work done on it. While the kinetic energy it is the work done during the motion وقلنا other word for motion is movement of the object. طيب ايه الفاكتورز اللي بتأفكت each type؟ البوتنشال انرجي قلنا في حاجتين they affected الويت بتاع الاوبجكت والهايت of the object from the ground. while الكينيتيك انرجي حاجتين تانيين مين هما؟ الماس of the object and the speed of the object. These are the two factors that affect the kinetic energy. طيب which laws do we use to calculate each of them؟ أول واحدة البوتنشال energy. How do we calculate it؟ We multiply الويت times الهايت. بصوا weight times height gives you the potential energy. لكن لو عايزة أعمل calculation للkinetic energy اتفقنا وقلنا half times the mass times speed أو ساعتها نشوفه في اللو مكتوب V it's the same power 2 مننساش البراكت ونعمل power 2. These are the two laws that we use to calculate البوتنشال والكينيتيك energy. اوكي تعالوا بينا نشوف فيديو من بنك المعرفة. It's actually demonstrating وهيعمل لنا summary كده احنا اتكلمنا على ايه.
By the end of the lesson, let's summarize what we have learned about energy forms and resources. We defined energy as the ability to do work or make any change. Then we identified the meaning of work and stated the relation between work, force, and displacement. And from this relation, we were able to know how to calculate work by multiplying force times displacement. After that, we explained that there are many types of energy resources, such as the sun, wind, waterfalls, nuclear energy, and chemical reactions, which are produced from the combustion of food and fuel. Then we studied the forms of energy and defined the mechanical energy. It is the summation of potential energy and kinetic energy of the body. Potential energy is the energy stored in an object due to the work done on it, affected by two factors, weight and height. And it's calculated by multiplying weight times height of an object. Kinetic energy is the work done during the motion of an object, affected by two factors, mass and velocity. And it's calculated by multiplying half the mass times the square velocity of an object. This is all about our lesson. اوكي، وزي ما شفنا في السامري فيديو كان بيبين لنا كل الانرجي تايبس اللي اتكلمنا عنها، زي الكينيتيك انرجي والبوتنشال انرجي والسم بتاعهم which is the mechanical energy. طيب تعالوا بينا نعمل شويه questions على البورد. اوكي يلا نبدا الكويستشنز. طيب اول question عندنا هو problem. تعالوا نقرا البروبلم مع بعض. An object whose mass is 2.5 kilogram، ده أول given عندي اللي هو الماس، and its height 4 meters، يبقى أنا الهايت عندي ب 4 meters. Calculate its potential energy، يبقى أول حاجة طالبها مني هي البوتنشال energy. وبعدين بيقول لك if its height is decreased by 1 meter، وبعدين لو الهايت بتاعي قل ب 1 meter calculate the new potential energy giving the acceleration due to gravity ب 10 meter per second square. يبقى هنا هو طالب مني حاجتين، طالب مني 2 potential energy، مرة بالهايت اللي هو كان 4 meter ومرة بالهايت لما يقل عن ال 4 meter by 1. طيب واحدة واحدة نفتكر، احنا أول حاجة عايزين نحسبها البوتنشال energy. To calculate the potential energy اتفقنا بنعمل ايه؟ weight times height. طيب انا هنا still عندي الهايت بس ما عنديش الويت، هجيب الويت ازاي؟ اتفقنا وقلنا ان الويت كان mass times acceleration due to gravity، واتفقنا ان دي fixed value اللي هي 10. يبقى الماس is given 2.5، هنعمل 2.5 multiply 10 هتديني 25. ما ننساش اليونت of the weight is نيوتن، عشان كده انا كتبت n. يبقى اول حاجه عملناها جبنا الويت. ليه جبنا الويت؟ عشان نعرف نروح نجيب البوتنشال انرجي. طيب البوتنشال انرجي at height 4 هنعمل ايه؟ weight اللي احنا لسه جايبينه اللي هو 25 times الهايت اللي هو given عندي ب 4 هيبقى equal 100. 100 ايه؟ جول. ليه جول؟ عشان دي اليونت of potential energy. طيب انا جبت اول given كده، تاني given كان جبت اول حاجه هو كان عايزها، تاني حاجه كان عايز النيو potential energy لما الهايت decreased by 1. decreased by 1 يعني هجيب الهايت الاوريجينال بتاعي اللي هو كان 4 واعمل له -1 هيبقى 3 meters. يبقى new potential energy is 25 اللي هي الويت اللي انا جبته times 3 this is the new height that equals 75 joules. وما ننساش joule is the unit of the energy. خلاص يبقى احنا كده جبنا ال 2 potential energy. طيب يلا more questions now. طيب أسئلة من بنك المعرفة. matching this is really important. دي كل الانرجيز اللي خدناها والlaws that we use to match them with. أول واحدة البوتنشال energy. بصوا
اهي mass times الجرافيتي times الهايت. تاني واحدة الwork، قلنا الwork is force times displacement. mechanical energy اتفقنا ان هي it's the sum of both potential energy and kinetic energy. واخر واحدة الكينيتيك energy اللي كانت half times mass times speed power 2. خلاص؟ This is really important actually ان احنا نعرف كل واحد بنحسبه ازاي. طيب دي كانت حلقة النهاردة. كملنا ال other forms of energy، اتكلمنا على الكينيتيك energy و how to calculate it، واتكلمنا على الميكانيكال energy وقلنا ان هي كانت ال sum of both الكينيتيك and the potential energy. اشوفكم ان شاء الله في الحلقة الجاية.